Helo, fel arfer byddwn ni'n neud arbrofion yn y pentre gwyddoniaeth ar faes y Steddfod yn yr haf, ond dyw hynny ddim yn bosibl eleni, felly croeso i gyfres o arbrofion yn yr ardd. Dros yr wythnosau nesaf, fe byddwn ni'n mynd ati i wneud nifer o arbrofion gwyddonol yma yn yr ardd. Felly cofiwch alw draw bob dydd Gwener 11 y bore i weld beth sy'n o'n blaenau ni. Mae ni'n ôl yn yr ardd am arbrawf bach ar tymheredd a gwres. Edrych ar sut mae pethau poeth yn Oeri a edrych sut mae rhew yn toddi. Hwn i gyd yn bwysig am sawl rheswm i sicrhau bod ni'n yn gwneud y gorau o'r egni sydd gennym ni. Gan gofio mai gres yw un ffurf o egni yw gres. A hefyd i ateb cwestiwn bach falle ar Cynhesu byd eang. Ni wedi clywed bod yr hewlifoedd yn toddi yn begwn y gogledd a begwn y de a bod hynny wedyn yn gallu arwain at codi'r lefel y môr. Felly byddwn ni edrych ar hwnna hefyd. Cyfarpars dyn ni, weddol syml. Byddwn ni ambell i ddarn o wydyr, y cwpanau bach yma, a dŵr a'r hew yn rhain, dŵr poeth mewn fflasg i gadw fe'n gynnes. Bydd gynnau mesur amser gyda'r oriawr fach yma sydd wedi dod o'r Undeb Sofietaidd a cadw amser dal yn dda iawn ar ôl amser hir. A wedyn yr teclyn yma wedyn i fesur tymheredd. A hynna gyd sy'n seno ni, felly bant â ni. Oriawr fach eisoes yn cyfri. A mae'r thermometer yn barod. Mae gyda ni barod am y dŵr poeth. Mae y dŵr poeth i fewn. Ysgu fe. Y pwrpas ar arbrawf mae yw i weld sut mae yr hew yn toddi yn y gogledd a'r de. Y gwaniaeth rhwng y ddau yw bod na dir yn begwn y de yn yr Antarctic, ond oes na ddim tir ar begwn y gogledd yn yr Arctic. A felly, be sgynno yw'r gwydyr yma, 2 wydyr, un o'r un fath. Tir yn hwn, darn o garreg yn cynrychioli Antarctica, a dim byd yn hwn, felly dim ond y môr bydd mewn fyna. A wedyn mae 'da fi bwl o dwlper hew wedyn i gynrychioli'r hew sydd ar y pegwn y gogledd a'r de. Felly wnawn ni roi bach o ddŵr mewn fan hyn wedyn. So wnawn ni bron yn bod lan i'r top yna, dim cweit. A wedyn rhyw hanner ffordd lan i hwnna. Yna falle bach mwy falle fyna i'r boen. A mae gen i 3 o'r twlpau ia yma. Mae un yn mynd i'r begwn y gogledd. Mae un yn mynd i begwn y de, a mae'r trydydd yn mynd mewn i'r gwydyr un fan hyn. Gin yw hwn, gin trafferth mewn tafarn. A os byrnwch chi hwn, byddwch chi'n helpu'r achos at Steddfod Tregaron. Mae'r Steddfod wedi cael ei gohirio, ond mae'r gin dal ar gael. Falle bod dim potel ar ôl nawr, ond mae un dy fi, a mae dy fi cymaint o un ar ôl. So mae hwn yn mynd i gadw fi fynd trwy'r arbrawf fach yma. Reit, nôl i'r pethau pwysig. Na i roed yr rhew yma mewn i begwn y de. Bethau mewn ffordd na, fi'n credu, yn hapus, neith. A wedyn, mae hwnnw wedyn yn iste ar ben y graig. Mae hwn wedyn yn begwn y gogledd, yn arnofio yn y dŵr. A mae hwnna, gwn i weld os bydd hwnna'n neud gwaniaeth. So felly beth sy'n ni'n neud i gychwyn yr arbrawf mae rhaid i ni gael lefel y dŵr i ddechrau. So mae lefel y dŵr yn yr Arctic reit lan ar y top fyna, a mae lefel yr Antarctic lawr fyna. A wedi cyfflo chydig bach yn yr arbrawf yma, wedi rhoi y dŵr twym yn y ddoi wedi cynhesu'r gwydre chydig bach jyst i drial wneud pethau ddigwydd bach mwy cyflym. Ond ar y deg yw'r arbrawf yma, a mae hwn yn rhyw fath o ddal iar o arbrawf i hwn. Felly, be na i wneud yw cymryd llun bob
hyn o amser a rhoid y cwbl at ei gilydd wedyn. Fe bod ni'n gallu dilyn beth sy'n digwydd dros cyfnod hirach. Wel, ma ni wedi dod yn ôl rhyw 20 munud yn ddiweddarach i weld beth sydd wedi digwydd. Mae dal tymed bach o iad y fi yn y ddoi. Mae'r rhew yn yr pegwn y de wedi dadmer chydig bach mwy araf na'r un yn y gogledd. Mae hwnna achos bod yr tymheredd y dŵr yn uwch na tymheredd yr aer. Mae'n eitha oer mae'n hyn o bryd. Mae'n rhyw 12 gradd yw hi yn yr aer. A wedyn drychwn ni ar y gwres fan hyn. Beth yw'r gwres fan hyn? Mae hwn yn rhyw 4 gradd a mae hwn yn rhyw 2 gradd. Felly mae yna rhyw 8-9 gradd sy'n rhwng tymeredd yn y dŵr a beth sy'n yn yr aer. Felly byddwn ni'n aros am sbel i gael yr rhew yma i ddod i'n llwyr. Ond gadewch chi wedi cael gweld beth sydd wedi digwydd i'r lefel y dŵr i gymaru gyda'r linell. A be ni'n weld fan hyn yw bod llinell yr dŵr yn yr Arctic wedi symud braidd dim bod y dŵr i gyd, bod yr rhew i gyd wedi toddi. Lle fan hyn yn yr Antarctic mae'r lefel y dŵr wedi codi o ryw 2 neu ryw bron i bod i ryw 5 mm. Wel, fi'n falch bod hwnna wedi digwydd mewn ffordd achos mae hwnna'n gyson gyda'r ffiseg. Arbrawf bach digon syml, ond dipyn o wybodaeth yma fe. Falle bod ni wedi dysgu ar y ffordd, dipyn bach am cynhesu byd eang a falle'r amser gorau i ifed disied o de lan fan hyn yn yr ardd. Mi welon ni dŵr yn Oeri a'r broses wedyn o'r gwres yn mynd o'r dŵr poeth trwy'r gwydr ac yna allan i'r aer. A wedyn edrych ar y rhew yn dadmer a'r gwres wedyn yn mynd o'r dŵr ac o'r aer mewn i'r rhew. Ac wrth edrych bach mwy manwl ar y mesuriadau, o'n i'n sylwi rhywbeth bach diddorol. Bod y dŵr poeth yn Oeri yn dipyn mwy sydyn ar y dechrau na beth oedd fel oedd y tymheredd yn agosau at tymeredd yr aer. A bod wedi mynd o ryw 4 gradd bob munud lawr i ryw 0.8 gradd y funud. Ond o'n i wedi goffod aros chydig bach i aros i'r gwres i gael ei drosglwyddo drwy'r gwydr yn yr un ffordd a mae gwres y tŷ yn cael ei golli trwy'r ffenestri. A bod y gwydr yn eitha da, o'n i dal yn gallu mesur hwn mewn ychydig o funudau bod yr tymheredd wedi codi ar y tu allan i'r gwydr. A mae hwn yn gweithio ni wedyn pryd mae'r amser gorau i ifed disied o de, achos oedd ar y dechrau pan mae'n tua 70 gradd mae'n rhy boeth i ifed, ond wedyn mewn rhyw chydig o funudau oedd i cyrraedd lawr i ryw 40 gradd lle mae'n yn iawn i ifed. Ond os newn ni aros hanner awr, byddai'r tymheredd wedyn wedi cyrraedd tymheredd yr ardd a wedyn diflas di hwnna wedyn. Yn yr arbrawf gyda'r rhew, oedd rhywbeth bach arall wedi'n taro ni. Oedd y lefel y dŵr gyda'r rhew yn eisoes yn y dŵr ddim wedi newid. Ond oedd y lefel y dŵr lle oedd y rhew yn cychwyn ar ben y garreg, oedd honno wedi codi. A mae hwn yn deithio ni wedyn bod pan ni'n edrych ar yr rhew lifoedd yn dadmer ar yr pegwn y gogledd a pegwn y de, mae 2 beth yn eisiau meddwl amdano fe. Y cyntaf yw'r ffaith bod yr cyflymder y dadmer yn dibynnu ar y gwaniaeth yn y tymheredd. Felly, fel mae'r tymheredd y byd yn codi, mae'r gwaniaeth rhwng tymheredd yr rhew sy'n 0 gradd yn mynd yn fwy, a felly mae'r
mae'r dadmer yn cyflymu. A'r ail beth yw bod yr rhewlifoedd sydd ar y eisoes yn y dŵr yn dadmer a bydd hynny ddim yn effeithio ar lefel y môr, ond mae'r mwyafrif mawr o'r rhew sydd gennym ni eisio ar y tir, a fel mae'r rhain yn dadmer a dadmer yn gyflymach fel mae'r tymheredd yn codi, bydd rhain yn ychwanegu at lefel y môr, a wedyn felly mae'r rhaid i ni fod yn ymwybodol o hyn ac yn wyliadwrus iawn am y dyfodol. Felly, arbrawf bach syml, ond gobeithio wedi helpu ni ddeall chydig bach mwy am y byd o'n cwmpas ni.